أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا زدنا علما وفهما اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا استعمل به وقو به جناننا وأسرع به فهمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنورك وافتح علينا بالمعرفة وحسن خلقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. قال المصنف والشارحون رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم وبعلومهم في الدارين آمين يا رب العالمين. باب الحيض وما يذكر معه من الاستحاضة والنفاس أقل سنه 9 سنين قمرية تقريبا فلو رأس dama qabla tamamit tis'i bima la yasi'u haydan wa tuhran fahuwa haydun au bima yasi'uhuma fala wa aqalluhu zamanan yaumun wa laylatun ay qadru zalika muttasilan kama yu'khadhu zalika min mas'alati ta'ti akhiral babi wa aksaruhu 15 yauman bilayaliha wa illam yattasil akhdan minal mas'alatil atiyati wa ghalibuhu 6 aw 7 kullu dhalika bil istiqra'i minal imami asy-syafi'i radhiyallahu anhu ilah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul haidhi, bermula ini itu bab haid. Wa ma yuzkaru ma'ahu, dan barang-barang yang disebutkan akan ianya barang ma'ahu besertanya haid minal istihadati, daripada darah istihadah, wan nifas, dan daripada nifas. Jadi bab malamnya katanya kata tamong ke dalam pembahasan yang baru, iaitu yang berkaitan dengan masalah haid. Makanya oleh musannif memilahkan berarti pembicaraan katanya malamnya dengan kata-kata babun. Sebagaimana yang katanya tupu babun secara lughawi, makna daripada bahasa babun adalah pintu. Pintu itu adalah tempat keluar masuk, ataupun dalam istilah bahasa kita si ura-ura adalah pembatas antara luar dan dalam. Makanya babun dalam bahasa Arab secara uruf maknanya adalah al-hajiz, pembatas antara satu pokok masalah dengan pokok masalah yang lain. Makanya dilikat kitanya kali pembahasan mengenai tentang masalah tayamum selesai dilikat. Maka bab malamnya tatamong ke dalam pembahasan yang baru, iaitu satu bab pada menjelaskan tentang haid. Begitu juga pada bab ini akan dijelaskan iaitu sesuatu yang dia itu disebutkan beserta haid yang hampir sama, itulah istihadah, darah istihadah dan darah nifas. Makanya pada babnya penjelasan mengenai tentang masalah haid, masalah istihadah, darah penyakit ba orang inang, kemudian juga masalah nifas, masalah nifas. Jadi sebelum kita berbicara lebih lanjut,
Ya, munyoi dalam berarti oleh Tunku Qalyubi, oleh Tunku Qalyubi juga disebutkan lagi Tunku Jalaluddin Al-Mahalli. Dikeun le Tunku Qalyubi wa ma yuzkaru ma'ahu minal istihadah wan nifas. Juga pada babnya akan dijelaskan perkara-perkara yang dia itu disebutkan juga beserta haid, iaitulah nifas dan istihadah. Dalam artian penjelasan masalah haid dan juga masalah istihadah dan masalah nifas. Akan tetapi fahuwa minad ziyadati ala terjamah. Dianya itu sebahagian daripada lebih di atas terjamah. Jadi kan yang dalam judul ataupun subjudul ataupun dalam bahasa Arab dinamakan dengan terjamah. Gepunan dengan terjamah babul haidhi tagai nekun. Tetapi walaupun hino nekun babul haidhi, bab mengenai tentang penjelasan masalah haid, hino juga akan disebutkan untuk iaitu masalah darah istihadah, darah penyakit yang naba orang inang, dan juga darah nifas, dan juga darah nifas. Nyan kan di luar judul, makanya kena nyan hanaknya kalau lebih daripada judul. Tetapi apakah itu menjadi suatu aib dalam satu karangan? Tidak. Makanya kena walaisa muayyiban, dan tiada ianya lebih itu menjadi aib. Lebihnya hajir ke aib. Lebih berarti gak tamah penjelasan hino dalam bab haid adalah darah istihadah dan darah nifas hanya ke aib. Pakon mentang sama-sama darah yang keluar daripada wanita dan juga masih sama-sama dalam kategori jenis darah. Ya benar, dalam kategori jenis darah. Sehingga hajit kepada aib. Maka sebagaimana yang kata maklum bersama yang bahawa sebelum kita itu berbicara lebih lanjut apa itu haid, bagaimana hukum haid, kiban ciri-ciri haid, kan putra yang diharamkan bila seandainya ada haid, maka terlebih dahulu kita itu mesti mengetahui apa itu haid, pengertian haid. Sebagaimana yang sering kita sampaikan, kiban keun hakikatu syai', kiban keun ma'rifatu syai', kiban keun ma'rifatu syai' ba'da panemunan. Engka je keun kiban hukmu syai', galan bertinggal itan li kohek dah kena lebih. Hukmu syai' ba'da ma'rifati hakikat syai', menghukumkan sesuatu sesudah kita itu mengenal hakikat daripada sesuatu itu. Jadi baru je tahu hukum nyan muno nyan darah haid, nyan ke darah haid menyebab masalahnya. Nyo darah haid, nyo darah istihadah, nyo darah nifas, nyo darah pura-pura, nyo darah bit-bit kan. Macam-macam lah. Baru tahu hukum di saat kita itu mengenal apa itu haid. Nyan baru je tahu darah haid. Maka punya di hantar depu darah haid nyan pu, maka hanya tahu hukum nyan darah haid. Ya, hanya tahu hukum nyan darah haid. Kan? Makanya geplahlah pengertian bagaimana yang dikatakan dengan darah haid. Bagaimana dikatakan dengan darah haid? Iaitu wal haidu lughatan as-sailanu. Haid yang dikatakan dengan haid secara lughawi, makna secara umum daripada haid adalah as-sailan. As-sailan ini maknanya adalah mengalir. Jadi mengalir, aliran kan? Pumetang aliran. Apakah ile darah, ile hidung, ile mata, pupu ya ile lah. Tijau ibabah kau je pu ya ile. Allah Rabbi. Jadi pumetang yang ile yang kepunan dengan haid secara makna lugah. Secara makna lugawi, apa saja yang dinamakan dengan mengalir itu haid. Itu makna umum daripada haid. Makanya haid itu diambil daripada dari mana diambil makna haid ini mengalir? Makanya diambil daripada kata orang Arab yuqal hadal wadi iza sa'ala sala. Jadi pat gecak tungku makna haidnya mengalir. Gecak makna haidnya mengalir adalah pada kata-kata orang Arab. Tu kata-kata orang Arab hadal wadi. Mana hadal wadi? Gekun hadal wadi apa iza salah. Mana iza salah? Berarti baik tu
makna diambil daripada depan izar. Makanya makna hadha ini mengalir. Jadi gekun berarti apabila mengalir wadi, itulah wadinya kena lembah, ialah lembah, maka gekun dengan hadal wadi. Bila air dalam lembah itu mengalir, maka dinamakan dengan hadal wadi. Ya, maka dari sinilah diambil kata-kata haid. Hadha yahidu haidan. Maka makna lughat daripada haid adalah mengalir. Wa syar'an, dan pada syarak yang dikatakan dengan haid pada syarak adalah damu jabalah ay tabi'atun yakhruju min aqsar rahmil mar'ah fi awqatil makhsusah. Yang dikatakan dengan haid pada syariat, ini makna syar'i daripada haid. Kiban makna syar'i itu? Makna syar'i adalah makna yang dipahamkan daripada nas, makna yang dipahamkan daripada ayat Al-Quran ataupun hadis. Maka inilah yang dikatakan dengan makna syar'i. Maka yang dikatakan dengan haid secara syariat adalah damun jabalah. Makna jabalah ini tabiat. Darah tabiat. Makna tabiat kan sesuatu yang dia itu terjadinya berulang-ulang, itu tabiat. Darah yang tabiat, yang bangsa tabiat, yang mana dia itu yakhruju min aksar rahmil mar'ah, keluar darahnya itu daripada pangkar rahim wanita. Keluar daripada pangkar rahim wanita fi awqatil makhsusah, pada waktu-waktu yang dikhususkan, pada waktu-waktu tertentu. Maka yang gekun dengan darah haid syariat adalah darah yang tabiat, yang sering itibit ajaju berulang-ulang itibit. Setiap bulan pasti na bagi uri inang. Kecuali uri inang yang Pak Ibnu ganyan karena penyakit yang sehingga hanya teratur le keluar darah haid. Jadi darah yang tabiat, yang itibit daripada pangkal rahim seorang wanita pada waktu-waktu tertentu, ini dinamakan dengan darah. Ini dinamakan dengan darah haid. Nyogupunan dengan darah. Nyogupunan dengan darah haid. Makanya mudah pengertian darah haid. Jadi keluarnya adalah daripada pangkal rahim. Macam yang pat depak pangkal rahim, berarti tanya yang bawa najak kula kan. Tamu rinong sendiri dah hendak depak pangkal rahimnya pat. Pokoknya hidup itu dalam di. Terbaik tu depak pangkal, depak orang, depak ujung, depak tengah. Kan? Nan depak orang kului. Kan? Jadi kan handa depak itu yang pangkal rahim, tapi intinya seorang wanita pasti tahulah. Seorang wanita. Kenapa? Karena kan nanti di depannya waktu keluar darah haid ini termasuk dia itu merasa panas. Makanya darah haid adalah darah yang bangsa tabiat yang keluar daripada pangkal rahim seorang wanita, kaitnya pada waktu-waktu tertentu. Ini pengertian daripada haid secara syariat. Kan? Wa ta'addudul farji yu'tabaru bima fil hadas. Dan bermula berbilang-bilang kemaluan itu diiktibarkan dengan barang yang diiktibarkan pada surah hadas. Jadi mengenai tentang kemaluan seorang wanita ini banyak, bukan satu. Satu wanita ada misalnya 3 kemaluan misalnya. Ini tidak mustahil, ciptaan Allah. Ya kan? Kita bab hadas pun tengok kali tak pelajar kita tengok toh. Berarti nasurah berarti punya tekedi itibit rokno. Yang kiban hukum. Makanya itu kena hukum kah punya tekedi bat tempat asal yang ka jelas. Maka itu meruntuhkan wuduk, nak ingat? Punya itibit berarti bat tempat berarti yang lebih bak kemaluan yang lebih, maka hana runtuh wuduk. Punya tasyabuh antara serupa antara asal dengan lebih, antara asli dengan atas kawe, maka runtuh wuduk berikut. Berarti mengenai tentang masalah keluar haid pada seorang wanita yang kemaluannya ada 2. Nyo juga sama lagi bab surah masalah berhadas ikut irji lagi dia ikut masalah hadas. Kibal punya bab surah 2 buah kemaluan. Maka punya serupa antara kemaluan asli dengan kemaluan kawe, maka manduanya berarti dapat peruntuhkan wuduk. Berarti manduanya seandainya keluar darah dihukumkan darah haid. Hai nya ciptaan Allah
Pastinya. Karena hana mustahilnya. Mampu Allah Ta'ala nak pegat. Yang kali pengertian masalah haid. Wa hikmatuhu asliyah. Dan bermula hikmahnya haid yang asli, yang asal-asal. Annahu lamma sa'alal ma asyajar hina kasaratha hawa fil jannah. Dan bermula hikmahnya haid yang asli itu bahawa sesungguhnya haid lama salal ma, manakala mengalirlah air pohon, hina kasarat hal hawa, ketika memecahkan akannya pohon oleh hawa fil jannah, dalam syurga. Jadi pat tungku asal usul haid kaya kan toh hikmah tungku hikmah bauri inongnya itibit darah haid, maka keluar darah haid pada wanita itu punya hikmah. Apa hikmahnya? Hikmahnya adalah pertama terjadinya haid adalah ketika keluar air pohon syurga yang dipecahkan oleh nenek moyang kita Hawa. Berarti nenek moyang kita Hawa Umar bialat ke? Nenek kita Hawa memecahkan suatu pohon sehingga keluar air, pu api. Nya keluar api urinong mate go te dipi he. Apu itu bi nan jitor ko nan de. Nya kan. Pane api air inan. Sehingga ketika Hawa memecahkan pohon dalam syurga sampai keluar air, maka kata Allah, qala Allah Ta'ala laha, berkata oleh Allah bagi Hawa. Berarti nekun oleh Allah Ta'ala bagi Hawa. Pun nekun oleh Allah Ta'ala bagi Hawa. La udammiyannaki kama admaitaha. Kama admaitiha. Berarti nekun oleh Allah Ta'ala bagi Hawa. Hai Hawa, sungguh aku alirkan akan darah engkau. Nyakin Allah bahawa bak nek dia Hawa. Wahai Hawa, la udammiyannaki. Sungguh aku alirkan akan darah engkau. Long pilih darah gata kama admaitiha, sebagaimana telah engkau alirkan akannya pohon. Jadi karena Hawa bunuh berarti nanupok, nanupeh, nanicang bak kaya dalam syurga sehingga itibit. Iya, maka nekele Allah bahawa wahai Hawa, maka aku alirkan darah engkau sebagaimana engkau telah mengalirkan air pada pohon syurga. Makanya Hawa berarti uri inang mendung. Makanya keturunan daripada Hawa uri inang mendung mengalirkan darah. Janji Allah. Makanya menyatakan hino kan, nya hino hanabeh ketulih. Tapi nagmu tumpah oleh Allah. Menyatakan dalam riwayat lain tumpah Allah. Wa izzati wa jalali nikil Allah. Demi zatku, demi keagunganku, wa jalali, dan demi kemuliaanku, sungguh aku alirkan akan darah engkau wahai Hawa sebagaimana engkau telah mengalirkan air pada pohon syurga. Ya, makanya kan yang kenyan ku hikmah asliyah. Pakan uri inang uranyo asai dalam tibulin kali bendera merah putih, bendera merah. Darah pagon. Kai tibit darah. Pak. Efek pertamanya asal usulnya adalah ketika Hawa memukulkan pohon syurga lalu keluar air, maka kata Allah, aku alirkan darah engkau sebagaimana engkau telah mengalirkan air pada ini pohon. Nyan asal usul. Maka menyokamenan fa awwalu wujudihi kana fiha. Maka bermula awal-awal wujudnya darah haid kana fiha, ada ianya darah haid itu padanya Hawa. Kalau seandainya ada orang yang bertanya, siapa orang yang pertama sekali keluar darah haid? Maka jawabannya adalah nenek kita Hawa. Hawa. Wa qaulu ba'dihim, dan bermula pendapat sebahagian para ulama, awwalu wujudihi, bermula awal-awal wujudnya darah haid fi Bani Israel, pada Bani Israel, pada keturunan Israel. Yuhmalu ala awwali zuhurihi wa intisyarihi, yang dipertanggungkan akannya wujud darah haid di atas awal-awal zahirnya darah haid, wa intisyar, dan intisyarnya darah.
Berarti pada awal-awal lahirnya darah dan intishar, tersebarnya darah. Jadi ada sebagian ulama mengatakan yang pertama sekali terjadinya darah haid adalah bukan pada Hawa, tetapi pada keturunan Bani Israel. Pada keturunan Bani Israel. Yang mana pada ketika itu terjadi pertamanya iaitu nampak keluarnya darah dan intisharnya darah. Munyawai hana nampak. Mana hana nampak? Hana masyhur lah. Tapi ada pada diri orang wanita ada darah. Ada darah. Tetapi pada Bani Israel maka masyhur, nampak. Sehingga akan meratai mandum rata-rata urinang, semuanya tahu yang bahawasanya itu darah haid. Berarti tersebar intinya. Menyatakan yang perempuan tak intishar darah yang bertanggung pada Bani Israel. Tetapi kalau pada asal-asalnya itulah yang terjadi pada nenek kita Hawa. Wal istihadatu, dan bermula istihadah, yuqalu laha damun fasad, dan dikatakan orang baginya istihadah adalah damun fasad, darah rusak. Darah rusak. Loghatan pada loghat kal haidi, sama seperti haid. Sama seperti haid. Pengertian daripada darah haid kan jelas. Apa pengertian daripada darah haid? Darah yang keluar, darah tabiat yang keluar daripada pangkal rahim seorang wanita. Yang menyebab syariat. Kaya kan? Menyebab loghat adalah mengalir. Sedangkan darah istihadah, ada orang mengatakan darah istihadah ini dengan kata-kata darah yang fasid, darah rusak. Jadi darah istihadah ini ada dua penamaannya. Ada dikatakan dengan istihadah, ada dikatakan dengan damun fasad, darah yang rusak. Apa pengertian damun fasad ini ataupun darah istihadah? Maka secara lughawi, secara universal, secara umum, makna daripada darah istihadah adalah sama seperti haid. Apa makna haid tadi? Secara umum adalah mengalir. Makanya mengalir itu dikatakan dengan istihadah. Makanya kenapa di sini pada bab hanya dikatakan babul haidi, tidak dimasukkan lagi istihadah dan nifas, karena secara lughawi istihadah dengan haid satu makna. Apa makna istihadah dan haid? Itulah sailan, mengalir. Yang makna lughawi. Wa istilahan, dan bermula wa syar'an, dan pada syarak damu illatin yakhruju min adnar rahmil mar'ah min arqin. Yang dikatakan dengan darah istihadah ataupun darah penyakit pada syariat adalah darah illah, darah penyakit yang keluar dia itu min adnar rahmil mar'ah, daripada adna sedekat-dekat rahim seorang wanita. Dari mana darah itu? Min arken, daripada keringat. Ini bedanya. Jadi munyo darah haid bunuh itibitnya adalah daripada pangkal rahim. Tapi munyo darah istihadah ditibitnya daripada sedekat-dekat rahim wanita yang dia itu keluarnya hasil daripada keringat, min arken. Kayak darah penyakit. Damul illah darah penyakit. Makanya munyaurinang itibit darah istihadah wajib sembahyang. Cuma darah yang namanya darah najis. Maka di saat uring inang bunuh itibit darah istihadah, tinggal saja agaknya menyokak kenang bunuh bak pakaian gelepaskan, kemudian gusucikan kemaluan, getung wuduk, sembahyang. Dan jid baca Quran. Dan jid bersetubuh. Pakon karena hana larangan. Yang darah istihadah ataupun darah penyakit. Wa yuqalu lahu, dan dikatakan orang baginya akan adil dengan mujamah ataupun mukmalah, dan dengan ra badal lam ma'al i'jam. Nya ingat tunggu. Berarti kedua boh pengertian darah haid tabah, darah istihadah tabah, supaya kedepannya hana bingung dah yo. Kiban yang ke darah haid, kiban yang ke darah istihadah. Sabot tu. Wan nifas, dan bermula nifas loghatan pada loghat al-wiladah.
Jadi yang dikatakan dengan nifas secara lughawi, secara umum ataupun secara bahasa adalah wiladah. Wiladah melahirkan. Yang nifas pun nifas melahirkan. Yang secara lughawi. Secara lughawi. Wa istilahan, dan pada istilah yang dikatakan dengan nifas pada istilah adalah ad-damul khariju aqba fi gharir rahmi minal hamli. Darah yang keluar setelah kosong rahim daripada kehamilan. Setelah kosong rahim daripada hamal. Jadi putan yang nekun dengan darah nifas, darah yang itibit oleh kosong rahim. Rahim kena tempat dua anak. Maka di saat anak bunuh kai tibit gede luar, hamalnya kai tibit gede luar kan kosong. Maka menan ka kosong itibitlah darah. Awat kosong rahim itibitlah darah. Maka darah itu dinamakan dengan darah nifas. Darah yang keluar sesudah kosong rahim daripada hamal. Wa qabla madhi 15 yauman, sebelum lalu 15 hari. Segala 15 urang aku. Berarti ahli melahirkan, ahli kosong rahim yang segala 15 urang, darah yang tibit segala 15 urang, maka itu dinamakan dengan darah nifas. Tetapi menyokan tu lalu 15 urang yang kali darah nifas nanti di. Kan? Karena nanti sekurang-kurang darah nifas pada umur berapa? Satulah dah. Ya kan? Makanya ahli melahirkan, maka hitungannya adalah 15 urang. Maka punya segala lewat 15 urang, darah yang tibit mesti segala lewat 15 urang, ahli melahirkan, yang darah nifas dihukumkan. Tetapi punya kalau lewat 15 urang mesti dari pun melahirkan hana darah tu, hana nifas, kan? Sampai gede nanti kena pegah. Kalau lewat 15 urang baru tibit darah, hana kena darah nifas. Kan? Kan belum? Berarti darah nifas kabeh aku. Pak abe, pak darah nifas lah sekecup mata kan? Punya dekat dia hanya tibit-tibit le. Yang benar. Fama baina tu'amaini haidun. Yang kalan, yang penting lah. Maka bermula barang di antara tu'amen depu tu'amen. Tu'amen gimana kan? Dua anak kembar. Jadi kan anak kembar kan hanya tiga lahir ju kerupum ju dua mate urang. Hanya hang gului ke nasi lengi ni. Jadi tram lahir tabo. Mesti nak masa jeda baru lahir tabo tu. Jadi ngepegah ino darah yang keluar antara dua anak yang kembar ini darah apa namanya? Apakah darah haid? Apakah darah istihadzah? Adapun darah nifas. Maka dikatakan di sini darah yang keluar di antara dua anak kembar adalah haid fi waktu, pada waktunya haid. Seandainya dia itu bertepatan dengan adat kebiasaan keluar darah haid, maka dihukumi darah yang keluar antara dua anak kembar ini adalah darah haid. Nak apa kira-kira? Apa macam kahwin dengan bet tahun pu tengok. Nah ni kadang kembar dah heboh tu. Nya bentuk lagi habayan tu, kan? Nyo hana nifas nyo, ka hana nifas. Padahal ka darah haid tu. Makanya munyo di antara dua anak kembar, munyo bak wate keluarnya darah haid, maka hukumkan darah haid. Dan darah fasid. Dan hukumkan darah istihadzah pada selain waktunya haid. Munyo dikedi tibitnya pada bukan waktu kebiasaan haid, maka dihukumi darah ini adalah sebagai darah fasad. Pemana darah fasad? Berarti darah istihadzah. Darah istihadzah. Hanam pun boleh. Jauh walaupun nak tahu rina mumpung. Bet singoh ka hanam pun kan? Wa kadza ma yakhruju ma'al walad, dan sedemikian lagi barang yang keluar beserta anak, wa sumiya nifasan, dan dinamakan akan nifas. Kenyale. Wa kadza ma yakhruju ma'al walad, dan sedemikian lagi barang yang keluar beserta walad. Jadi darah yang keluar beserta anak mesti tiga. Pam tibi anu mesti tiga dia beserta anak, dan darahnya pun darah kan. Nifas ti. Wa sumiya nifasan, dan dinamakan darah tadi darah yang keluar setelah kosong rahim, dan juga darah yang keluar bersamaan dengan lahirnya anak, itu dinamakan dengan darah nifas. Kenapa? Li'annahu aqbal nifas ghaliban. Karena sesungguhnya darah itu mengiringi nifas pada
mengiringi nafas pada kebiasaan. Kenifas mengiringi nafas. Hai tiga dengan tarik nafas, pula nafas puang mati bi. Aku yang makan kenifas. Hai nak kai le. Hai kului. Kai le putaka. Nifas. Setelah nafsi. Kau kah? Jiwa. Maka hang berwalat ndang le. Bila sebab punya nafas bunuh hai tem sebab entuk nasurah segala dalam 15 huruf. Nyawa hati. Karena kebiasaan itibik ji berarti segala sedikit setelah melahirkan. Berarti lahir urang, lahir jiwa, lahir urang lah maksudnya. Kan betul yang ke nafas berarti jiwa. Karena kan bunuh kena surah 15 huruf apa ai. Yang ka ya? Ka belum? Ka. Yang pegah wa yuqalu nufasal mar'ah. Dianya itu lebih fasih takkan dengan nufasal mar'ah bernifaslah perempuan dengan tumahan nufasa takkan. Yang lebih fasih daripada patah dan kisrah fa. Nufasa ngan nafisat. Nufasa dengan nafisat berarti lebih agak tak baca nufasat. Dan nanti urungkan bagi orang haid nafisat. Kemudian bagi haid nasi pelubah nama ke pegah. Genazam di sebagian para ulama dan haid kok jai. Haidun nifas darasun tamsun i'sar dahkun arak ilah sampai habis. 60 mah. Walladhi yahidu minal hayawan samaniyah. Dan bermula alladhi yang berhaid daripada hayawan itu 8. Rupanya anakku kau rina matang na tibik darahi. Na 8 bau hewan yang tibik darahi. Na 8 bau hewan yang itibit darahi. Kama zakarahul jahid sebagaimana yang kagak sebut oleh jahid. Hanya ingat satu. Toh tungku 8 hewan yang naik tibit darahi. Arba'atun bi ittifaq. Put bau hewan dengan sepakat para ulama yang bahwasanya hinan nahi. So dengku yang pedronya yang sepakat para ulama itu bidarahi al-mar'ah yang pertama adalah wanita. Nya hewannya baik abuh mana binatang. Yang hewannya makna umum adalah makna hewan adalah taharruk bil iradah, bergerak-gerak dengan kehendak. Makanya hewan yang sepakat para ulama yang naik tibit darahi yang pertama adalah al-mar'ah, wanita. Yang kedua wal arnab, kelinci. Kalian kelinci dah henggu. Kau kan? Maknanya hana masa libur. Tu punya kelinci agang, kelinci nang ada masa-masa matang jeut ci tunggu raja fikir hanjeut. Hana masa libur beda ngau deung. Yang pulai perah kena perah ino. Kau kan? Hai pe repok bang raja ci. Hai biasa rumah kelinci kau kan? Yang pulai perah kelincinya naik dibit darah he. Kelinci naik dibit darah. Darah itu banyak kalanya pekannya kam darahnya sakit kan cik debit. Makanya yang pelihara kelinci tikdina debit darah nampak kemaluan kelincinya berarti darah kan. Kemudian zabuknya punya bahasa je pu anjing hutan pu serigala. Jadi serigala aku nahi serigala ada keluar darah haid. Paduk roka. Kemudian wal khufash. Yang popo orang malam pua. Kelelawar. Semantung bahasa Aceh boleh. Gelunti ya. Gelunti. Kelelawar boleh kelelawar. Ya kelelawar lu ni kan. Gelunti ya. Maka kau di bahasa Indonesia kelelawar, bahasa Aceh gelun. Long dah kampung, ipoh legok mende. Ya bu apa kena? Gelunti ya. Ka, pokoknya menan. Pokoknya menan. Berarti yang naik di darah haid lah berarti yang kelelawar gelunti ya. Yang ada darah haid.
Kemudian wa arba'atun ala afsah. Put draw hayawan dia ada pendapat yang paling asah. Jadi punya lika hendak khilafiyah para ulama nunggu. Punya nak khilafiyah para ulama. Na put draw yang memang khilafiyah para ulama mengatakan na darah haid dan na hana. Tapi menurut pendapat yang kuat na itibit darah haid. Toh yang pertama an-nakah. An-nakahnya adalah unta inang. Jadi unta inang na darah haid nunggu. Kemudian al-hajrah. Hajrahnya adalah al-unsa minal khayli. Wanita apa kena? Unsa inang minal khayli kuda. Berarti kuda inang. Berarti kuda inang yang na darah haid, kuda inang. Kemudian wal kalbah asai inang. Upaya asai inang na darah haid je. Kaya kan? Ya, asai inang na darah haid. Kemudian wal wadghah, cicak. Ya, kalau cicak mah padahal cicak ibu kalau hana darah, tapi darah haid nah. Kalau hana le pak pu pak yo cicak lagi berah. Hana pak raya panina cicak abi pak deh. Hana wadghah yo cicak. Ha? Hana nyo betul khilafiyah para ulama nyo menurut pendapat yang kuat yang ada rahi. Ya kan? Qala ba'dhum berkata oleh sebagian para ulama wala'alla ma'nal haid ghairal mar'a ru'yatu damiha. Mudah-mudahan makna haid selain daripada uri inang adalah melihat darahnya tiap-tiap. Ni kala. Jadi bunuh kenyona 8 buah haiwan yang naik di darah haid, uri inang. Kemudian kelinci, serigala, kelelawar, unta inang, kuda inang, asai inang, cicak inang. Cicak inang. Ka. Nyan nuku menyobak selain uri inang, nyan kiban nuku maksud darah haid nan. Menyo makna darah haid selain uri inang adalah ru'yah damiha, melihat darah. Jadi kalau darah pakai hana hukum tu baik pertama hukum haid kenan. Dia kata beut dia umahnya kalau kata beut dia yang masalah mali haram matinya punya degi dengan haid haram setu masab haramnya haram je. Bawanya hana dayan. Berarti yang na sagai putak itibit darah kita pegah ada kemaluan. Makanya nyan sagai hukum moyo. Makanya kekenina walaisa haidan dan tiada ia itu haid pada hakikat. Berarti nyan hana kira haid pada hakikat. Hana gekun haid berhakikat karena yang kena dengan haid ipak bunuh adalah damu tabi'ah yang khuruju min aqsar rahmil mar'ah fi awqatil makhsusah. Kan kusubah urinang kan? Darah tabiat yang itibit daripada pangkar rahim uri inang bak wate-wate yang dikhususkan. Itu kusubah urinang. Selainnya lagi contoh bak 7 macam haiwan bunuh nyan hana gekun darah haid berhakikat. Makanya karena hana gekun darah haid berhakikat fala yu'tabaru lahu aqallu wala aksar, maka tidak diiktibarkan baginya darah akan sekurang-kurang dan tidak akan sebanyak-banyak dan tidak selain keduanya daripada segala hukum. Makanya baik kalau nanti nak sekurung-kurung darah haid ya kan seurah semalam kebiasaan 7 hurah 6 hurah ataupun 7 hurah 7 malam selele 15 hurah 15 malam nyampe ya pertama kenan menancik dengan hukum haram dengan sebab haid untuk tentu Quran tamang dalam masjid nanti baiknya pupu cicak kalau masjid yang energi yang dia tengah mahir. Hana yang banyak. Cicak apa cicak kan rata leteng dah haji. Mentuk nak cicak ambil ada yang bercicak ada nama haid pun hana. Makanya aku pegah haid berarti bukan haid pada hakikat. Sehingga walaupun dikatakan darah yang keluar daripada cicak pada kemaluannya dikatakan darah haid tapi bukan darah haid pada hakikat. Sehingga tidak berlaku hukum-hukum yang ada pada wanita. Nyamanan. Nyangka kan? Jadi perlu digarisbawahi asal-asal yang pertama adalah asal usul haid adalah ketika nenek moyang kita Hawa memecahkan pohon dalam surga sehingga keluar air. Maka Allah Ta'ala berkata kepada Hawa, sungguh aku bersumpah demi keagunganku, sungguh aku keluarkan darah engkau sebagaimana telah engkau keluarkan akannya pohon. Nyan menurut sebagian ulama. Tetapi jika dalam Umairah naqal al-Bukhari
telah memindahkan oleh Imam Bukhari fi sahihi dalam kitab sahihnya Bukhari, berarti hadis an ba'dihim daripada sebagian para ulama annal haidha sesungguhnya haid awwalu wuqu'ihi itu bermula awal-awal terjadinya haid fi Bani Israel pada masa Bani Israel intaha abih. Jadi nyokon bunyi hadis kena pegah. Tapi le Imam Bukhari mungkin dalam ketafsirkan hadis nageme nagecok berarti pendapat sebahagian para ulama geme dalam kitab Imam Bukhari, dalam kitab Sahih Imam Bukhari ini disampaikan yang bahawa oleh sebahagian para ulama menghukumkan ataupun mengatakan awal-awal terjadinya haid itu pada Bani Israel. Habis perkataan ulama. Jadi intinya kan bahawa pun. Kibajit bahasa Bani Israel. Menyedalang kalubi ke pegah, ke petanggung. Tak ke petanggung. Ke petanggung awal zahirnya, awal intisharnya. Jadi betul tak pegah berarti pun terjadi darah haid masa Bani Israel. Tapi kan awal nampak. Awal zahirnya darah, awal intisharnya darah. Sedangkan asal usul keluarnya darah haid tetap ketika Hawa memecahkan satu pohon di dalam surga keluar air. Makanya bukan wakila dan dikatakan orang bahkan waqa'ali umina Hawa inda qatni syajarah. Kagak cocok. Bahkan ada ulama yang mengatakan terjadi haid li umina bagi ummi kita itulah Hawa di ketika memotong pohon. Kacocok pohana atau kalwi sama dengan nyo be ekstrim. Bahkan nak khilafiah para ulama. Berarti yang mengatakan asal usul bunuh munculnya haid pun terjadi haid Bani Israel, keturunan Israel. Ulama yang mengatakan itulah pada ibu kita ataupun nenek moyang kita Hawa ketika memotong pohon yang keluar air. Lalu Allah bersumpah berkata pada Hawa, ya Hawa wa wa'izzati wa jalali, demi keagunganku dan demi kemuliaanku, la udammiyannaki, sungguh aku keluarkan akan darah engkau, kama admaitiha, sebagaimana telah engkau keluarkan akannya pohon, akan pohon. Berarti tiba ia babak kai. Makanya kesimpulan dalam halnya adalah khilafiyah para ulama. Tetapi ada yang kagak pinah le Bukhari buno yang kepegah asal usul haid daripada Bani Israel. Ya kan? Batu dengan ke Nabi. Apa nak yang po. Di Nabi, nekele Nabi, inna hadza syai'un kataballahu ala banati Adam. Hadis. Sesungguhnya ini sesuatu itu telah mewajibkan akannya sesuatu oleh Allah ala banati Adam, di atas wanita-wanita daripada keturunan Adam. Berarti inang, anak Adam yang inang itulah wanita. Maka tertolaklah pendapat yang mengatakan awal-awal haid pada masa Bani Israel. Kenapa? Karena ini merupakan sesuatu ketentuan Allah yang memang Allah sudah mengkhususkannya kepada wanita. Makanya hana meceh bab masa Bani Israel. Segala bab masa Bani Israel pun kana urinang. Segala masa Nabi Bani Israel pun kana urinang. Sama dengan kaluna berarti kata bahu bunuh. Inna hadza syai'a katabahu Allah ala banati Adam. Sesungguhnya ini sesuatu tibit darahnya. Itu telah mewajibkan akannya sesuatu oleh Allah di atas keturunan Adam. Berarti ba'uri ina. Dan kalanju dalam Sahih Bukhari hadis yang ke-294.